Bisa fãa zã n kɛpɩ neb nins sẽn be b Savane Télévision taoore ne woto wakato tɩ yaa d kibe wã ne moor wakat la wotone tɩ d na n dɩke n taas yãmba zabrã kibe zuraada la wotone CDP wa parti wa sõsa ne kibe kɩtbã ad b goma tõnd tẽngã vɩɩmã yelle b leb n goma parti wa vɩɩm yelle ne Edi Kombʋɛgo parti wa wilgame tɩ b na n yãaga tẽngã zãadba tɩ b tõog n tʋme sẽn na yɩl n tɩ Burkina Faso yɛ zu-leesã pʋgẽ d kibe wã pʋgẽ me d le wilgdame tɩ tẽngã zãadba sẽn kose tɩ b maan pʋʋsgo Burkina Faso na gãan laafɩ yĩngã a dũni arzũm-miisã wã moẽmba maana pʋʋsg wotone Burkina Faso na tõog n paama laafɩ. Savane Media zĩnda wagdg miis kãsengẽ wã d kibe wã pʋgẽ d na wa n tall n kẽng beene tɩ wʋm yɛla võor n paase. Y barka Savane Télévision gɛtba fãa zã n kɛ piid kibe wa zura da wegsgo wakata la wotone ad CDP wa parti wa sõsa ne kibe kɩtbã rũndã yibeoogã wotone b sõsgã pʋga b goma tõnd tẽngã vɩɩm yelle b loe yɛl-kẽere la b leb n goma parti wa vɩɩmã yelle. Edi Kombʋɛgo ne poorẽ dãmbã wilgame tɩ tẽngã zãadba bãmb na zĩnda poorẽ tõog n yãaba tɩ tõog n tʋm sẽn na yɩle tɩ Burkina Faso tõog n yaa zu-leesã pʋgẽ. Yaa wotone tɩ tʋmd n taaga Ahmed Joel Compaoré n paa ne Daooda Yameego n zĩnd beene maan kaseta Daooda Yame na n pʋɩ n kõd la vẽenem. CDP sɛka ne kiba kɩtbã ad b wilga vẽeneg fas tɩ bãmba parti wã beene na nan paalsã wotone yẽ so tɩ b kot nin-buiidã fãa fasi ne b tã-bi-taasã b naage n sõng na nan paalsã tɩ b zã tẽngã. D kelg CDP taoor soabã a Edi Kombʋɛgo. Tõnd CDP rãmba na n zĩnda poorẽ rũndã la beoogo sã n yaa tʋʋm ninga bãmb n na n dɩka n tʋm tɩ laafɩ wã wa tɩ tõnd le reeg tẽesã d village rãmba la d commune dãmbã tɩ nin-buiidã sẽn da yi n zoe wã lebg n kẽng tẽngẽ. Sẽene Edi Kombʋɛgo ad vũn-vũnã sẽn maan tɩ ad na nan paalsã pa wẽnd n na n tõog tʋʋmdã ada Edi Kombʋɛg wilg n bala tɩ nin-buiidã kõsɩd nebã la b yãagba ad b na n tõoga tʋʋmdã. Koees n yikd n yeel tɩ b pa tɩ tʋʋmda ye tõnd yeel yaa tɩ b yaa nananda bãmb me da n deeg naamã rasmã yiibã yaa yʋʋmã yopoe la tõnd vɩɩm gɛɛga toogã bas b rasmã wã tɩ d ne gese b no-kẽnerã. Edi Kombʋɛgo ne b tã-bi-taasã ad b kẽnga taoore n na n tʋg n kos CEDEAO rẽmba tɩ b tõog n yãag Burkina Faso t'a yi zu-loɛɛg ninga pʋga a sẽn be be wã n yaa yõ-koglg kaalem n leb n paas wãnkat kãngã rɩɩbã ligdi sẽn lagem n dʋg wotone. Tõnd boola tõnd communauté internationale namba tɩ b ra bas tõnd bali Nations Unies, Union africaine, Union européenne, CEDEAO, UEMOA tɩ b modg n sõng tõnd ne zab teedo la b sõng transition ne zab teedo la b sõng sodaasã ne zab teedo tɩ b tõog tɩ zabe la b modg n sõnge tɩ yaa tõnd tara nimbãanega yaa wʋsgo yãmb mim tɩ depuis COVID sẽn wa wã la guerre sẽn wa wã vɩɩmã lebga toogo n na n paam n dɩ wa lebga toogo ka zĩ lebga toogo ba ning yaa toogo bɛng yaa toogo zɩɩr ligd yaa toogo. Ad parti wa vɩɩm bʋɛɛngẽ ad président Edi Kombʋɛgo ad b zẽka koeese n na n keng b tã-bi-taasã pelse bala b kõngrã wã vuka nin soabã sẽn loogã ad b nan pa paam b récépissé wã ye. Edi Kombʋɛgo wilg n bala ad yaa tẽngã gugd gudgã n kɩt tɩ récépissé wã nan pa paam ye sẽn ne président Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã bʋʋda kaoobo ada Edi Kombʋɛgo wilg n bala tɩ bãmb parti wa CDP ad bãmba nan pa tar koɛɛga n kẽ ne bʋʋda kaoob zug ye. B leb n bẽda ne wankata wotone n na n kos nin-buiidã fãa sẽn tʋg n yɩɩda CDP tã-bi-taasã tɩ b tõog n gã taaba tɩ CDP kẽng taoore. Ad sul kãnga ne yaa société civile sul paalga tɩ boond tɩ Nouvelle Éthique sã ne sul kãngã b sõsa ne kibɛ kɩtbã zaame la sõsgã pʋgẽ wotone wilga Burkina Faso tẽng koamba tɩ b tõog n gã taab nusi seg taab bagdo b tẽngã yĩnga la b leb n tõog n tar ba yir-nonglem ne tẽngã zãadb nengẽ b wilgame tɩ b ratame tɩ b ra kẽes b meng politik nonglem pʋgẽ ye b ratame tɩ b tõog n tʋme sẽn na n yɩl n tɩ bãmb sẽn yet tɩ wa na n lebsa yɛla b zĩigẽ wã bɩ tõoge tɩ yɛl bãmb fãa zã n kɛ pɩ tõog n leba zĩigẽ. Ade tʋmd n taase a Nathalie yẽ leb n paa ne Ahmed Joel Compaoré yaa bãmb zĩnd be maan kaseto Amidou Zango na n kõ tõnd vẽenem. Ad sũur ning b sẽn boond tɩ Nouvelle Éthique boonda burkĩn-biã fãa tɩ b gã taab nusi sẽn na yɩl n tʋme tɩ tẽngã a kẽng taoore. A terina b yʋʋre ne a poorẽ dãmbã sẽn sɛk kiba kɩtba a wĩndgame bat tɩ yaa Burkina koamba gã taabã n tõe tɩ Burkina Faso yidg n kẽng taoore, yẽ n tõe tɩ Burkina Faso yi zu-loees nins pʋga a sẽn be wã. Bed kẽng n tɛg n kɛlga a Felix Yamweoogo tɩ bãmb yaa sulla ne ning sẽn gɛta kiba ya kũun yelle. Tẽngã sẽn dɩk no-kẽndr ninga a pa nana ye, bala sũ-sãamsã yaa wʋsgo, nebã la sẽn ka le tẽ tʋm la nebã zoeeme n bas b zagse fãa yaa zu-loɛɛga n kõ nin-buiidã fãa gilli. Yãmb meng la sẽn ne tẽngã sẽn miim to-to ning la tɩ tõnd yetɩ sã yaa bʋtoon yaa bɩ d bao yam n kõt meng wɛ, d sã n bao yam n kõt menga tɩ ned kam fãa loba nug tɩ tõnd la pa zemsd taaba tɩ bala a zagla yɩ woto t'a zagla tɩ yɩ wotoone wã, ay bɩ d wa sik yel bãmb fãa n dʋʋ yaa la tõnd me yaa naag taab yaa n gom no-yɛng wɛ n paam n fãa tẽnga tɩ sẽn kella yaa d na wa n wɛgsd yel bãmb poorẽ wɛ. Tõnd sẽn wat ne sɩlem la yam ning n dat tɩ yɛla toeema yaam tɩ kõn-koabra wɩ taab tɩ b fãa yaa koko yoabla la tɩ yeelame tɩ bõe tõnda yembr yembra bõe la tõnd maanda n date tɩ yel ning sẽn paam tõnda a sɛ rẽnd ned kam fãa togame n bʋga menga n tags n gese yella sẽn sɩng n zẽk n kut n watẽ n pa boogdẽ wã tõnd na n maana wãna yembr yembre tɩ yella yaa n paam tɩɩm rẽnd a yaa tɩlɛ ne tõnd tɩ tõnd kõ taab sugr. Sẽn ne sul nouvelle éthique bãmb yẽ wĩndgame bat tɩ bãmb na n kẽesa b taooga sẽn na yɩl n tɩ laafɩ lebg n kẽ Burkina Faso. B na n tʋmame réconciliation nationale la n na kɩt Burkina Faso koamba gã taab wala ned a yembre n tʋme tɩ Burkina Faso kẽng taoore. A wĩndgame tɩ ka ne ka tʋʋm yaa wʋsgo bãmb sẽn na n maane. Sãn na yɩl n tɩ laafɩ kell n tõog n zẽnd Burkina Faso ka ne tẽngã taoor dãmb daab b ra kosame tɩ b tõog n na n pʋʋsg pʋgẽ Burkina Faso na tõog n lebg n paama laafɩ wã yelle wa kɩtame tɩ sula nins n tigimd b lislaamsã sula toor-toore n boond tɩ FAIB wã b na n bool poorẽ dãmb tɩ b maan pʋʋsgo d zamaana na gãan laafɩ yĩnga. Yaa woto tɩ rzũm-miisã wã toor-toore tʋʋm kãngã tõog n maana rũnnã rẽnd kɩtame tɩ tʋmd n taaga Abdulay Kẽnda bãmb zẽka b noorẽ kẽnge wagdg miis kãsengã wã n tog n maan kaseto b na n paasd la vẽenem. Wẽnnaam yeelame tɩ b kosa la y tũ kosga sore tɩ y sã n kos yẽ Wẽnde Wẽnnaam yeelame dẽn tʋm ka na n kell n ka bake n kot Wẽnnaam wakat fãa tɩ Wẽnnaam gãneg tõnd zamaana bãane. Wa minisi dãmbã tigsga b sẽn da kose tɩ Burkina Faso ne buiidã pʋʋse la b kos naabã Wẽnde tɩ laafɩ wã na lebg n kẽ Burkina Faso wã. Yaa rẽ n so tɩ sũur ning sẽn tigimda moẽmbã zãnga tɩ boond tɩ Fédération des associations islamiques du Burkina koɛɛ-koɛɛg FAIB wã b zĩnda wogdg mis-kãsengõ wã n na n naag moẽmbã tɩ b pʋʋse la moẽmbã sɩd yɩ sõor sẽn kõn bãng n sõde sẽn naag taab n yalse tɩ b na n kos-kos yɛnga. A la gɩlla sãne soore sẽn yaa FAIB wã sul na pɔgdga b gomda ne tõndo. Wakat la wakat fãa tõnd bee Wẽnnaamã bõosg zugu bee Wẽnnaamã kosg zugu wakat la wakat fãa kɩtame tɩ tõnd limaamsã seook rãmba d waaz maaneba ne ba gill fãa kɛp tigma taaba tɩ wakat la wakat fãa yaa doos maanego la zikr yõkre kot Arrahman naabã tɩ Wẽnnaam gãnegd zamaana bãane kot Arrahman naabã tɩ Wẽnnaam dee kosg ninga sẽn kos ka wã la beo la ra yit fãa tõnd ket n bee kos-kãngã zugu ministrã ra waame wo b pa wa wo bãmb sẽn bee zĩig ning fãa bãmb ye n yet n ba tɩ amina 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 tɩ lislaambã bee Wẽnnaam kosg zugu kosgame sẽn kosã kotame n kõt tẽngã kõt tẽngã nin-buiidã kõt nebã gill fãa kɛpɩ kõt moog-naab ne a poorẽ kõt pɛrɛdã wã ne a poorẽ kõt lislaambã ne poorẽ kõt tũudmã taabã gill fãa kɛpɩ bãmb dãmb me ne poorẽ dãmb fãa. Pʋʋsga la kosga sẽn wa n maandẽ wã rẽ tɩ gouvernement minisi dãmb kẽere zẽka b naoor n zĩnd zĩigã pʋgẽ b pẽga ne-buiidã sẽn yi yi-zulung ninga na n naag b mens pʋʋsgã pʋgẽ wã. A Isaka Surwɛma sẽn yaa minisi ning sẽn gɛta tũudmã la raoog mika yɛlã gomda ne tõndo. Nebã ra sɩng n tʋmdame ra sɩng n pʋʋsame ra sɩng n maanda doose la yẽnd tɩ tẽngã gãan basne la ya wala n yeelã n yel misrẽ wã yãmb sã n kos y vʋʋgẽ tɩ solaar wa pʋʋs yãmb tʋʋmde yaa sũ-nong ne yãmba yaa sũ-nong ne yãmba tɩ bõe yĩnga a kẽngda yãmb sũuri tɩ bala yãmb yĩng yãmb tʋmda yaa sõm n tʋmda ka bãmb menga yẽ ye bala yaa dũni wã fãa yaa zamana fãa yaa buudã fãa gilli yaa sɛ wã fãa gilli tʋʋm la sẽn tʋmda dẽ wã sã n yaa botone yaa tɩlɛ tɩ tʋʋm-kãnga tɩ b ra yak koɛɛgã na yẽnd tɩ tõoge tɩ d maan sẽn na maanega tɩ pʋʋsgã tõog n pʋʋse yaa pipi yaa sɩda la ka tɛɛkem ye mim tɩ sabrãmbã taaba n na n leb n wa tɩ le na n taaba n pʋʋse. Bɩ bãng tɩ pʋʋsg ning b sẽn pʋʋs waoodg mi kãsengõ wã. A yaa bũmb sẽn zĩnd zĩis zãnga bade FAIB sulla kosame tɩ moẽmba sẽn be Burkina wen-vɩɩsã naasã zãng pʋgẽ b fãa kẽes b meng pʋʋsg pʋga tɩ b kose tɩ Burkina Faso na paam laafɩ wã. Office de santé des travailleurs tɩ boond koɛ-koɛ tɩ OSC yaa tʋʋm noor la ninga sẽn geta tẽn-tʋʋdbã laafɩ wã yelle ad b yõgna sigsga rũndã wotone a ne clinique rãmbã taoor dãmb ne poorẽ dãmb wotone sã ne OSC wã raabo b ratame tɩ b tõog n wilgi tɩ b bãnge tɩ neb nins sẽn tʋmd b clinique rãmbã wã bãmb tʋʋm noorã geta b laafɩ yelle la b koglg yelle sẽn na yelle tɩ b tõog n tall tʋmd n taa ne taaba tɩ b get n tʋmd bãmba laafɩ wã yelle rẽnd sã ne sõsga b sẽn sigd dũnna wotone wã yaa École nationale de santé publique la b maan tʋʋmdã tɩ b na taaga sibli na keles maana kaseto Alphonse Fedra kõtd la vẽenem. Burkina Faso kaane tʋʋm noya wʋsg rɩkda tẽn tʋʋmba n ningd b tʋʋm noya wã la pa maad b meng n deng n yãnes maan vɛɛsg mang b laafɩ sẽn yaa to-to la b yaool n dɩk b ye yaa kaset to la Rose Badiel yaa OSC tʋʋm noora directeur général la n na n dɩk n taase tʋʋm noya nins me sẽn tʋʋmd wotone wã tɩ laafɩ gɩsg pa maana tɩ b rɩka tẽn tʋʋmdbã tʋʋma y tõe n mika pʋgẽ beene tɩ yaa wa tʋʋm noya ninsi sẽn soome sẽn get laafɩ yelle bãmb me naaga beene la sẽn na yɩl n tõg n kɩt tɩ entreprise rãmbã b waooge no-kẽnd kãnga OSC tʋʋm noorã paama sõsga ne tʋʋm noy taoor dãmba n na n wilg bãmb tʋʋmdã sẽn yaa neng ninga la sẽn tar yõodo tɩ b rɩk b meng n wa fãooge OSC tʋʋm noorã a noora wʋg Jean Bernard Sawadogo yaa tẽn tʋʋmdba syndicat b sẽn moon tɩ Unité d'action syndicale la no-rɛɛsa n be OSC tʋʋm noorã conseil d'administration wã zĩigẽ b gomda ne n tõndo. OST wã yaa gouvernement wã yaa État wã n yãk OST wã tɩ b ges tʋʋm-tʋʋmdbã fãa laafɩ yelle rẽnd neb nins sẽn maan b clinique rãmbã b clinique rãmbã pʋʋsẽ b rɩgsa neb tɩ b tʋmne donc bãmb me yaa tʋʋm-tʋʋmdba tɩ yaa tɩ-lɛ tɩ clinique rãmbã rag n tog n tɩg n gʋlsa b yʋɩ OST wã tɩ b tʋʋm-tʋʋmdbã me paam laafɩ wã yel gesg ne OST wã la moog-mosã OST wã taoodame mikame tɩ entreprise rãmbã wʋsgo b sʋka clinique rãmb me wʋsg n be be n pa kẽes tɩ b meng OST wã pʋgẽ donc b tʋʋm-tʋʋmdbã pa paam laafɩ wã yel gesg OST wã sẽn n kõta ye tɩ b yeelame tɩ zĩnd n yẽs pa kood pʋʋgo la a welgda yelle. Sã n na n tɩg ne Burkina Faso na kodrã a Jean Baptiste Ouedraogo yaa polyclinique Notre Dame de la Paix taoor soaba bãmb me wilgame tɩ vẽenem ninga OSC tʋʋm noorã sẽn dɩk n taasã yaa zĩigẽ la sẽn segde yaa tʋʋm noy ninsi sẽn get laafã yelle soom mensã tõog n dɩk b menga wa rũngi OSC tʋʋm noorã poore bale tẽn tʋʋmdbã laafɩya sã n yaa sõmbo tʋʋmã kẽnda wala sẽn segde d wilg tɩ OSC tʋʋm noorã a geta tẽn tʋʋmdbã sẽn tʋʋm tʋʋm noy sẽn soom mens zĩigẽ n leb n paase sẽn tʋmd b goos nem tʋʋm noorẽ a tʋʋm pakr yaa maong get tẽn tʋʋmdbã laafɩ yelle tɩ tʋʋmã paam n kẽne wala sẽn segde la sã ne tʋʋm no nins sẽn soom mensã zĩigẽ tẽn tʋmdb ninsi sẽn be OSC tʋʋm noorã maasmẽ a tɩ b paamdame tɩ b wat n get b laafɩ yelle wala sẽn segde. Office de santé des travailleurs koɛ-koɛ OST rũndã yaa entreprise rãmba na maan bãmb tus la kobg la pisi la a yoobe la sẽn dɩk b meng n wa rellba n paam tɩ wakat fãa b wat n get b tẽn tʋʋmdbã laafɩ yelle tʋʋm noy niime sẽn dɩk b menga wa gũnge OSC tʋʋm noorẽ wã yɩ sã n lɩk beene yɩ mikda tʋʋm noy sã kiba kɩt b tʋʋm doto n le paas tʋʋm noyã taaba rẽnd yʋʋmd fãa OSC tʋʋm noorã taoor dãmba gilgdame n segd kiba kɩt b roto taoor dãmba n sõs neba na yɩl n vẽnegba tɩ b bãng tɩ sak n dɩk b tʋʋm noorã wa gũnug OSC tʋʋm noorẽ wã a tara nafa b tẽn tʋʋmdbã yĩnga sẽn kẽ neb laafɩ wɛɛngẽ. Ar paka tigra sã n kẽed wotone festival kẽenga maanda bigɛ wotone festival kãngã yʋr boondame tɩ Pakinu reme ketame tɩ yaa neb ka tɛk n seg taaba yʋʋm yʋʋmd wotone sã ne festival kẽeng kãngã pʋgã Savane Media sẽn tũ ne tɛɛnbã yãagre bee sʋka wotone na n yel n tõog n na tʋʋmdã pʋgẽ t'a tõoge n tall ra sãnd n paase wã me ketame tɩ Savane Media tẽn tʋʋmdbã a zɛk b noore rũnã rũnã n bɩ bigɛ tẽngã pʋga n na na ne festival kãngã pʋgã a monsieur Bari Yakuba Jacob beb sʋka d na n paama bãmba tɩ b kõt vẽenem. D na n pʋʋs la barka tɩ la d pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ tõnd siga bi-rensã tẽng n ka Côte d'Ivoire tõndo yaa a Solansa wadgo yaa Emmanuel Abisi leb n yaa Ahmed na Balma vẽneg sõor saa-saabo la ka wa nan na n tɩʋsame ne yãmb tʋʋma biiga Bari Yakuba Jacob mimi tɩ yaa festival Pakinu wã la tõnd wa na n yãage tɩ bale. B rãmba waooga Burkina Faso, tɩ Burkina Faso zãadbã me sẽn be Côte d'Ivoire ka wã waoog Savane Média, tɩ d lagem taaba n yet tɩ buud warb sã n saood laagẽ bɩ ned fãa ninga karga. Yaa rẽ la d zẽkd naoore n na n wa paase tɩ Burkina Faso wãdga sẽn tõe n pil zĩig ning fãa gilli, bɩ mikame tɩ b radio kãsengã sẽn boond tɩ Savane ne a télévision wã tõe n ninga b naoor sʋka, ning b noor sʋka n paas bãmb me bãngrã n na yɩ tɩ Burkina Faso tʋʋmd buudã fãa gilli a kẽng taoore. D waame d na n tũnga beene n dɩk Savane programme dãmba tʋʋmã sẽn tʋmde festival la zĩigẽ, tɩ nebã tõog n pẽneg n bãngẽ sẽn yɩ taaba tõnd saam-biisã sẽn be b ka wã. D na n leb n tũnga beene tõnd me pẽneg bãmba n bãng tõnd sẽn tõe n yãag b to-to tɩ b tʋʋmã kell n kẽng taoore n zẽk n yɩɩ wa b sẽn zoe n be zĩig ninga. Sã n yaa ne Burkina Faso bɩ b bãngba, sã n yaa ne Côte d'Ivoire kayasa bɩ b leb n bãng b n paase. Rẽnd tõnd boond b lame tɩ b zẽk b naoore n wa festival la zĩigẽ tɩ b na n paama tõnd radio wã zãnd beene tɩ d sɛg taaba. D na n leb n wingame me yaasa tɩ d na n tũnga be n maan sõsga, sõs kãseng ninga nebã sẽn kelg tɩ b boond tɩ vẽneg sõorã. Vẽneg sõorã na n tũnga tẽne wã tɛka beoog sẽn vẽ fãa gilli tɩ d paam sõsga ne radio kãsengã sẽn be wagdgã Savane FM, tɩ yibeoog pĩnda ne neb nins d sẽn na n paame. D na n yãka gom zutu tɩ ned fãa tõog n leoke, tɩ wagdg rãmbã me leokdẽ, tɩ Gana rãmbã leokdẽ, tɩ États-Unis rãmbã leokdẽ, tɩ Côte d'Ivoire dãmbã kẽngd en direct tɩ b tõog n wʋm sõsga võore. Rẽnd yã wã fãa gilli yaa tõnd sẽn wa n na n tʋm wotone la tũnuka ne sogle d sẽn na n wa lebg n wa ne émission rãmba taaba wa Sidbi Ziri wã sõsgã ne a Kazadi, a Solanse, a Salmat Bari rãmba. Wẽnd sã n sake d na n lebg n tɩ soglame n wa paas rẽ fãa gilli tɩ tõnd saam-biisã sẽn be ka wã tõog n kẽes b toogo la b wʋm tʋʋmdã võore. D kibe wa keta n kẽngda taoore tɩ RFI, Radio France International, site internet a risi rãmba b gɩdga la wotone tɩ pa tõe n tʋm b tʋʋmd yaa sẽn senge ne rũnã wotode. Yaool yaa beene la RFI ra tũnugda n kota kibe wotone buud goama sõor sẽn tab n piila nu wotone n da rɩkd kibe n taasdẽ. B ra zoe n gɩdga sã ne sula taab sẽn kõt kibe wã la rũnã b zɛka bãmb me n paase seb kãng pʋgẽ tɩ bãmb me pa leb n tõe n tʋm b tʋʋmdã wotone ye. Ad tʋmd n taaga buuba wetraoogo sẽn tʋ ne Jean Camara sõngre b na n wa zug n paasd vẽenem. A tʋʋm nao ning sẽn gõsda kibɛ n get risi soolmã wã arzũma raar wotone b kõ sore tɩ Radio France International tɩ RFI sẽn be beene wã b yãnesa tʋʋmdã. Tʋʋm nao ninga sẽn gõsda kibɛ n get risi soolmã wã pa kõ vẽenem bũmb ning sẽn kɩte tɩ b wa yãnes RFI tʋʋmdã soolmã pʋgẽ beene ye. Yaa tɩ wĩnigã bala tɩ yaa sẽn tũ ne parquet général la sẽn be Risi wã n kose tʋʋm kãnga. A taoore tɩ b wa yãnes RFI tʋʋmdã ad internet beene wã me yaa kabl n konge tɩ rũndã wã yel n tõog n paam yaa tʋʋgo. Ad sẽn sɩng Ukraine ne Rusi zabra februar kiuurã sẽn 14, ad pãn-dãmbã sẽn be Rusi wã kõ sor wotone tɩ b gũus n ges kibã yaa kɩsgo tɩ ra wa long toogo maa a wa kẽ wa zĩrim-beed pʋgẽ ye tɩ b tol n kɩt n meng tɩ b tik nugu tɩ b na n gũus n ges kibã nins sẽn wat n yit sẽn kẽer ne Ukraine la Rusi taktame taka wɛɛngẽ a ra yɩ zĩrim-beed kiba ye n wa kẽes nebã tudgr pʋgẽ ye. Tõd kãngã b sẽn sulg n lek n gesã b sã n wa zʋʋrẽ a ra tõnd deega yʋʋm 15 bãense. Tẽeg yã tɩ kiba tʋʋm noe rod sõor sẽn zoog piila zaka yaa zãma zẽng kiba kɩ tɩ b rod sẽn be Rusi soolmã me wa BBC bãmb fãa gɩ b yãnesa b tʋʋma. Ad internetã wa Twitter le paas ne Facebook la Instagram fãa gɩ yɩl n tõog n paam rũndã Rusi soolmã wã a yaa tʋʋgo. Masad na kõ la yĩn-wɩsgdã kibare tɩ minsd ning sẽn geta yĩn-wɩsgdã yelle ad b sega sula buud toor-toor sẽn maan yĩn-wɩsgrã tɩ b zĩnd ne taab n sõs ne taaba. Yaa sẽn na yɩl n tɩ b tõog n bãnge sula fãa toor-toor sẽn maan yĩn-wɩsgrã ned fãa zulã yaa bõe tʋʋmdã pʋga tɩ b tõog n gese n tõog n leoke sẽn na yɩ tɩ tʋʋmã fãa tõog n kẽng taoore. Yaa zĩ-kãngã wotone tɩ sula buud toor-toore taoor dãmb ne poorẽ dãmbã tɩ d wa zĩnda sɛka pʋgẽ maana sũ-noogre ne minsrã sẽn yãk yam yãk n ninga n na n sõs ne bãmb n tõog n bãnge b zulesa sẽn yaa soab wotone. D tʋmd n taaga Rɩben Wilson Kodio maana kaseto Alphonse Droit wata zugu. Yĩn-wɩsgrã tʋʋma na tõog n paam yãagre sẽn kẽ ne ligd wɛɛngẽ la neb nins lembe yĩn-wɩsgrã tʋʋmd pʋgẽ na paam zãmsg sẽn moon tɩ formation rãmbã tɩ seke la zĩig ninsẽ sẽn yaa yĩn-wɩsgrã tʋʋm zĩigse sõora sẽn pa waoogã. Yaa yẽ wã n yɩ zu-loees ninsi b sẽn dɩk n taas sɛka pʋgẽ neb nins sẽn be yĩnsra tʋʋmd pʋgẽ sẽn paam sɛka ne bãmb ministɛɛra sẽn get n wʋsra tʋʋm yelle. Dẽn ministɛɛr ning sẽn get yĩn-wʋsra yelle sẽn na n sõng ne nin-bãmba rãmbã yɩ n ta wakat a yiibu la b sẽn dɩk woto n na n yadg b zu-loeesã. Yaa ne tɩ mini ning sẽn get yĩn-wʋsra yelle Abdul Wahabo Drabo bãmb na n kelge la b gʋlse n wilg tɩ wakat sẽn wat tɩ zu-loe wʋsgo na n paama yell tɩɩm. Rasmane Wedraoya bee yĩn-wʋsra tʋʋmd pʋga b vẽnegda tõndo. Ministre des sports n geta yĩn-wɩsgrã yella b sega fédération rãmbã taoor dãmba. Yãmb meng mi tɩ ministre sẽn na n wa paalmã a ra ka paam n yãb ye, a ra ka paam n segb ye. Donc kɩtame tɩ rũndã wã sẽn paam n segbã yaa sẽn na n yet tɩ prise de contact ra tɩ yeelame tɩ yaa b yõk tõkr ne fédération wã taoor dãmba n wilg bãmb me sẽn dat tɩ fédération rãmbã tʋm n kẽng zĩig ninga tõnd sport ta zĩig ninga la bãmb me kelg fédération rãmbã zu-loeesã n ges f sẽn tõe n maan to-to t'a kolg weoogo. Neb nins sẽn yaa fédération rãmba yĩn-wʋsrã tʋʋmd pʋgẽ sẽn wa n tõog zĩnd n kelg sɛka ne min ning sẽn get yĩn-wʋsrã yelle b pẽga tʋʋmdã la b wilg tɩ yã wã na n yɩ paasga bãmb tʋʋmdã wɛɛngẽ. D kelg neb kẽere sẽn wilgd b sũ-noogre. Tõnd sũur noomã gisg tõnd paam seg ministrã zabrã parce que en tout cas mini nam sẽn wa sẽn loog tɛka tõnd pa tõog n paam n seg ne fédération wã fãa d fãa paam n goma sũur gomde la zab kãng wã tõnd paam n seg ministrã fédération nima fãa tʋ faa togsa sũur gomde yell sẽn pakɛ yaa sẽn dat tɩ manegɛ n tar proposition nam ninse. Ministre des sports a sega tõnd dũnna a sega fédération rãmbã fãa na n bãng fédération rãmbã n bãng b zu-loeese n gese tõnd tẽ n tʋma ne taab wãn wãna rũndã wã fédération rãmbã paamame sore n togsa koe-bõonse voilà t'a a sɩd yeelame tɩ b na n gesame. Tõnd représentera Marakana wã mem tɩ zĩisã fãa nebã tõoda Marakana tɩ ministra sak n na n sɛg tõnd zaabrã ka Marakana wã ye yaa fédération rãmbã fãa gilli n na n yɩl tɩ haya n zẽkr sugri. Tõnd sẽn sɛg taab rũnnã ne ministre de sport et le loisir segbã pʋgẽ wã fédération rãmb wʋsgo togs b zu-loeese zu-loeesã pʋgẽ ministrã pʋlmame t'a na n malga yɛl-kẽere yaa sɩ t'a pa tõe n malg yɛla fãa gill ye la a pʋlmame t'a na n malga yɛl-kẽere. Rẽnd kell yɩ ne sũ-noogr woto n wa n kom sɛkã ministɛr ning sẽn get wĩsrã yelle sẽn paame ne sula buud toor-toore sẽn be yĩnsrã tʋʋmd pʋgẽ tɩ boond tɩ fédération sportive rãmbã. Yaa zĩ-kãngã na n tek tõnd kibe wã tɩ d pʋʋsde bara kʋsgo yãmb sẽn zĩnd ne tõndã tɩ ne wã wẽn-taasg laafɩ Alphonse Wedrao na wa paama yãmba ne kibe taab yɛsa.